Kardon, pini salang dokar birat don atau mafanta. Pini jasemet ningkan kini tang tak itu kacesong pon. Lang ferry sim sateran United Kirby Club lapen lapu usuka. Itu kadowe lapen kesi. Celang rapet pen pini dak. Lang fer hawar long. Kici ki betum imetang Kirby itu mafan longli iti ajo ini pini ditung lah arona tang pen cesong pon si pini ahok lo ilitum difu ero circle of es dopik lang lakin ilitum kebang jiarni ta council kachari lapen 1959 laso mikir ek ahin pen longli transferable so ek ahin pen ilitum cesong pon bomji lasi pini jasemet labange tado kabe asong atumanda katuni pon lo along tina hawarta lasona kacesong pon padu pon lo bodi tum hawar pini keciki betum pen cepat jok unlong ko. Nanti labang soa along le non live action kan la soa ahem pu ke komadone nal tum jingkon. Laki penilo Johla Lingki alang liga center alasia ningkan ke ong pen alang lia so along le ke nam era pit peni era pit me alang bang la son si dobo midu da pipe la pen si non ke ni long lip alang bang cekrong asi alang hala falls peni sonupo dan potro hala aprang la ingki sang hoke nam duna amunit pini hala non ciwo elo hala so amen pensi alang ni pandan ang pielo bu kacikrong pon la so kece so bang asi lahai hormuta verify la ba fir bangel itu mangge pilo lake fake si long pon lo Nanti nal tum non la eviction claim ta pena pila so non la fake bu non la son la bu kacik ahem pu kacik rong taba putan nal tum ku pilo akang sai pendo ige nitum ing sai pon bom lo aku ritarlip pon bom lo la sona peni pon bom lo long ta long pon bom lo la so ting nitum aku claim pon bom lo la person kasi langdam lap te lang pera hawar long ke pena an kece ke be aso tum do la pena jaha katum ke wang mi tum da do la hai ke along le amen ho ahem pu ta ka be pen pena kacik rong tum ta do la hai aputa ke nal tum pilo pu poken la so put hatan itum la si jasemet la nitum tim pen ke la ke ing tonte lo kai ke ta tarli pon bom po aku mithang akar bitum kiduk det ke body tum long le phelang aku pen jipi dera joini non la tumanda pajok pon thupo aku nitum ajha ka case ke nitum deng pon bom lo asilamu eprangi bang jiarni si aku nang pachini pon thu bom po la solong la iltum lang pera ai mesti mate lokal iam la pana cerap dun bolo lakin nitum ke individual mani nitum asong pen sibdo lakin nitum nani political kachari pen to hol hai mani nangke toy bu phangali muti methang akar bi tuman pajok ponang ji ku kachema tha pen si la so sai ke keleng pon lo kebang jiarni tangke athenon nitum claim pon bom literally pon bom aku evidence makat along pon bom lo lapen aku process bom lo